Nyob zoo sawv ntxov na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuj yog hais tias yus coj tus kwv pais ncig ua si ntawm no, ces kuj yog tias tus kwv kuj yog mob mob thiab xav tshua tau ces tias nyob ntawm no los txom txom nyem thiab ces no tus txiv tsev thiab tus me ntxhais nkawd ho coj tus kwv mus ntej ntawm no, ces tshuav tus me ntxhais ces nws pheej no tsis tshua ua si ces wb ob niam tub mam lawv qab na. Wb mus ncig ua si seb tus kwv puas kheev peb ho yuav tawm ntawm no mus thiab ntawm no. Deb deb thiab peb tuaj nyob no txom txom nyem kawg thiab deb deb, yog deb zos deb qhov txhia chaw lawm ces no peb tuaj mus ncig ntawm no kom tus kwv ho laj me ntsis. Dej los, koj yuav dej haus los? Ib pliag los kuv mam coj mus yuav pub nram qab kev thaj na. Tseem ncig si pab sab nram no. Zov tus kwv ces twb tsis tau tuaj ncig sab qab hoo mom nram no yog tus nab khoom loj na yom. Es sab hla nab khoom sab tid ces nws yog tsis paub tej zaum ntshe yog sab Thaib lawm. Ces nram no yog lub tsev hoo mom nyob kiag nram ntug khoom na. Twb tsis tau mus sab nraud pais saib sab nim no nraud thiab pais saib dej nrad kiag li, tsis tau kev mus tau pem qhov twg li. Ces yog zov rawv thiab xwb ces yuav pais yuav ib qho zaub no rau noj los yuav ib qho nqaij rau noj ces khiav mus yuav rov qab los xwb ces twb tsis tau mus tau pem ces twb tsis pom thiab na. Tuaj tsuas txog no ces lawv xav loj kab ces tsis tau mus sab nraud thiab. Ces sab nrad yog tus dej nab khoom loj na, ces tej zaum sab tid yog sab Thaib lawm. Twb tsis paub teb paub chaw li, tuaj txog no los twb tsis tau hla mus sab nraud, tsuas nyob qhov no ncig ncig saib xwb. Siab tas mog mog. Koj ntxim ntxig ntxig no koj puas kiv taub hau mas? Kiv kawg. Tha ma da thaum sawv yeej kawg li. Ces hla kiag txoj kev no rau nrad ces nws yog nram ntug dej na. Lub dej no sab tid ces tsis yog sab Thaib lawm. Txoj tod pub noj tod. Tod koj. Ib pliag txog no ces tus kwv sab sab thiab tsis muaj zog ces peb los so ntawm qhov ntxoov ntxoov ntxoo no na. Tsoom phooj ywg tuaj nyob hoo mom mas txom nyem siab tshaj thiab, txom nyem siab thiab, deb vaj deb tsev txom nyem siab thiab. Tsis tas no los kam noj kev haus nyiaj txiag li nyiaj txiag xwb ces ua yeej tsis tau luag noj dab tsi li. Nyuaj siab kawg, tus mob los kuj tsis tau muaj zog thiab. Qhov uas yuav pw nthi nkees nraum pias uas tso tes nyob tes taw nyob taw kuj tsis txog qhov ntawd thiab kuj kheev zog lawm tab sis yog me ntsis mob plab thiab tej thaum kuj tseem xeev siab ntuav thiab no ces zoo nkaus li yog zoo tsis tu qab thiab. Yog li ntawd peb thiaj tseem tias nyob ib hnub ob hnub no seb zoo li cas no. Yuam tus kwv ncig ua si na, yuam tus kwv ncig ua si kom tus kwv nquag ces peb thiaj tau tawm hoo mom thiab Mus qhov twg los peb thiaj tau mus thiaj tsis laj laj na yom. Ces yog tsis muab yuam mus kev ces nws ho yuav ua tus neeg qaug txaj thiab. Ces yog li ntawd ces thaum twg los nws yuav da luj luam xwb ces thiaj li muab nws yuam tuaj mus ncig ua si na. Yog tias coj ces ncig tias nws mus ua. Tej me noog no coob tiag. Tej me noog no zoo nkaus li nws niam ya ua npoj ntws thiab los lom zem nyob rau saum teb no xwb. Zoo nkaus li ntxim li noog tsis muaj kev nyuaj siab zoo li yus kiag lawm. Ya ua npoj ntws, xav tsaws lub ntsis twg los tsaws tau thiab, xav ya mus li cas los ya mus ua si tau. Peb tib neeg nyob ces yog tsis muaj mob muaj nkeeg ces yus kuj ho tsis nyuaj siab thiab, muaj mob ces yus ces tsaus ntuj tshaj plaws li. Ib qho los tuaj ncaim vaj ncaim tsev tuaj deb deb lawm thiab. Tuaj deb deb no los tsis tau, tsis kaj siab yus ncig ua si thiab tseem muaj mob muaj nkeeg, pw lav mob lav nkeeg rau hoo mom thiab mas nyuaj siab tshaj plaws lawm. Nyob zoo sawv ntxov na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuj yog hais tias nim no kuj yog hais tias peb tuaj kho mob rau ntawm no ces kuj yog hais tias Yij Hli nkawd tuaj kho mob rau no thiab no ces kuv tus txiv tsev yuav mus saib Yij Hli nkawd na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ua cas ib txoj kev nyuaj siab tas los ib txoj tuaj. Kuj hnov tias Yij Hli thiab tus kwv nkawd tuaj kho mob rau ntawm no, tus kwv me nyuam mob mob no ces Yij Hli nkawd kuj coj tuaj kho mob rau ntawm hoob ICU no yom. Ces yog li ntawd, mus xauj Yij Hli nkawd na. Ces tej zaum peb mus saib Yij Hli nkawd puas tas tsis tau sib hu, ib hmo no tsis tau sib hu thiab ces nyuam qhuav hnov niam ntxawm thiab txiv ntxawm ob tug hais li ntawd tias nkawd tuaj hoo mom ntawm Pas Xas no thiab no ces tej zaum wb yuav nkag mus saib nkawd thiab. Ces peb mus ua ke na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, mus nrhiav seb nkawd nyob rau hoob twg thiab. Peb mus qhov no lawm tod na, mus noj thiab saib tom no seb. Nyob rau ntawm no ces lawv kuj yog tsis muaj muag khoom tej ntawd. Ces peb tuaj mus pem uas Yij nkawd nyob pem no na, rau nkawd saib kho me nyuam na. Tuaj thiab. Nws kwv nkawd tuaj pem no txiv Kib nkawd ces nws kwv nkawd mob ces lawv xa tuaj kho mob no ces wb mam los pha la vej los zov nkawd, peb twb los pw tau peb hmo no no. Wb pw tod. Wb pw tod. Kwv pw hoo maum tod. Yog, nkawd twb nyob pem nkawd ces mob ces nkawd mam xa pem tuaj kho no. Ces niam dab laug tus no los? No ces peb hu ua niam ntxawm na yom. Es hov loj? Tsis tau puv hli mas hlub dhau. Yog li mas hlub dhau. Yog li mas nws mob dhau thiab mas hlub dhau thiab. Tuaj txog hoo mom ces nyaj naj maum yeej pab tau thiab. Yog kawg yeej txhawj txhawj kawg li os. Nkawd tsis nyob, nkawd mus tsev. Nkawd mus tsev, wb twb tuaj zov tau peb hmo, hmo no. Nkawd xa tuaj pw ib hmo ces Wb tuaj puag hnub dab ntxhoo nkawd me nyuam mob mob nkawd pw hoo mom. Ces yeej hais tias yuav los saib nej pem, tuaj txog ze no ces yuav los saib nej pem thiab. Hais tsis, thaum wb tuaj ces ua hais wb tuaj ces, yog tsis paub teb chaws thiab ces paub kev thiab ces lawv thauj tuaj thiab xwb ces wb twb tsis tau los xyuas dab ntxhoo nkawd. Ces wb hais tias no ib ob hnub no yog lawv tuaj ncaj rau tod thiab los ze no ces wb yuav los saib nkawd tod thiab, saib neb tod thiab no. Peb ua plaub leeg no xwb, peb tsib leeg no, me ntxhais no ces peb tsib leeg no. Neb puas tau hu rau los pem los puas tsawg phav? Caij nyog mas caum li peb mus npau kiab thiab no tab sis mas muab laij hais tias sai thiab nyaj tsis ntev yom. 1 xuab moos 50. Siab tau tuaj pom yij thiab niag maum thiab nrog rau tus kwv sawv daws nyob no na. Zoo siab kawg. Tsheb mas ib hnub, tsheb mas ib hnub mas tej txaus. Wb twb tuaj ntev ntev yom. Wb twb ib hnub mas tuaj txog. Ib hnub tuaj ntxov ntxov ib hnub. Neb pem pem ne puas los? Ua li, ua li os, yeej hais tias tuaj txog no ze lawm ces yuav los saib ncig saib nej sawv daws kom txhua na. Ces yog txiv ntxawm. Wb muab nkawd hu yawm yij ces yog hu los ntawm niag muam, ces koj yog ua nkawd txiv, yawm txiv ces koj yog txiv ntxawm na ho. Peb tej txiv tej tub xwb. Ces tus no yog niam. Zoo siab niam. Zoo siab ua hais tsis tau sib noog ces tsis paub li. Yog kawg, tau sib noog. Twb yog neb tso tso nas ces wb pom cov nas ces neb tuaj rau no na yom. Ces wb thiaj paub tias yog tuaj no ces tej zaum yog no thiab no ces wb thiaj los nrhiav saib puas pom thiab. Hais tias nyob rau hoob rau pa no ces wb mam los nrhiav saib puas pom, nrhiav tom cov đơn tom no thiab. Sab tom no mas yog sab es lawv yog chav rau pa nyob sab tom no na yom, ces wb los nrhiav sab tom no puas pom nej no ces wb thiaj los peb nyob rau lub tsev sab puag kawg puag sab tod na. Yog, thiab es yog tias nws mob heev ces lawv thiaj kho sab tom no, yog tias nws kheev zog ces lawv muab thau rau cov tsev sab puag tom ub lawm na. Ces kuj yog zoo siab na, kuj tau tuaj ntsib, tus no yog niam, ho tus tom no yog txiv thiab, ces tau ntsib niam thiab txiv nkawd rau ntawm no, tsoom phooj ywg sawv daws yom, zoo siab kawg nkaus na. Kuj yog tau paub tus yij thiab tus muam nkawd no ces pom pom nkawd cov movie ces thiaj li tau caum caum nkawd ces kuj yog niam thiab txiv thiab tus kwv lawv sawv daws tuaj kho mob rau ntawm no thiab no ces wb thiaj los saib nkawd na, zoo siab kawg nkaus li os. Yog, yog tias nkawd tseem ua tsev yeej pom pom nkawd cov movie, nkawd tseem ua tsev thiab no ces ua hais yeej ob peb qho chaw nyuaj siab kawg thiab. Hais tsis. Kwv, wb los txom txom nyem thiab tuaj kho kho mob ntawd twb tsis muaj dab tsi pab nws. Peb yog cov kwv tij na, nkawd ces kuv hu ua yawm yij no ces yog kuv hu los ntawm ua niag muam no. Kuv hu los ntawm niag muam, yog Hmoob Xyooj thiab na. Hmoob Xyooj thiab, neb twb yog Hmoob Xyooj thiab na. Ces peb yog kwv tij na. Koj ua npe hu cas? Ib tug me ab no yog thawj tug los thawj tug xwb. Thawj tug xwb yog. Ua tsaug, ua tsaug koj tseem hlub ob tug me nyuam, koj tseem pab me ntsis dej siab rau ob tug me nyuam thiab. Ua li os. Yuav tau los sib cuag thiab yuav tau los tham pem thiab tau los sib saib thiab. Peb twb tsis laj laj nyob. Ntawd koj tsis paub tias wb tuaj deb deb li no, wb twb yog tuaj ua noog liaj noog luv tuaj poob qab ntug li no los ua nkuas. Cuag li txoj hmoo tsis zoo, txoj hmoo tsis muaj thiab, niag kwv tseem mob mob li no, wb los kho niag kwv ntawm no, ua kuv tsaus ntuj thiab txom nyem tshaj plaws no. Ib hnub mas yus quaj plaub tsib lwm nkaus. Yus tuaj deb deb ne, yus tuaj deb deb tuaj loj leeb deb deb ces yus tu siab thiab ces yus cia li kua muag yog los li hos. Yuav pas yuav khoom los yus tsis muaj tsheb mus yuav, ho yus yuav zov tus ntawd los kam noj kev haus deb deb thiab ces yus ces ib sij quaj ib lwm. Tsis ua cas li os, ua li hais peb tuaj deb deb thiab ces txom txom nyem ces twb muab tsis tau dab tsi li. Nim no kwv nkawd tus me nyuam mob mob ces lam muab me ntsis xwb nkawd txhob tu siab. Pais Lav Xaus los yog pais txoj kev raws ntug qoo no nrad puas yog? Ua peb sib ntsib hnub no ces me kwv ua thaum ntej no peb sib chim sib tuag ces peb mus sib nrhiav sib saib sib xyuas. Kuv hais yav nyob deb deb yav tag ces twb tsis tau sib pom sib. Li ntawd, muaj tus los nkag rau hoob thiab. Peb tau ntawv tawm ces neeg coob coob ces lawv yuav los nkag rau hauv thiab no ces lawv ho Neej Zoo. Neej Zoo yom? Neej Zoo Xyooj yom? Qhov xeem ntawd xwb. Tsuav pom txais sau tias Thoj Xyooj no ces ib yog wb tus mas. Ua li os, muaj cas peb mam li sib hu. Ces ua hais lawv twb tsis pub mus saib ces twb tsis tau mus saib me ab li thiab niam. Ua li os, neb txhob txhawj thiab, tej zaum nyaj chim puav no xwb ces lawv yeej ua no kaj lawm ces lawv xyov koj. Sab dub kawg. Koj puas pom nej ib sab kho ha? Tsis muaj. Ntxhee nqa pov tseg os. Koj thab nws chim nws nqa mus zais a. Koj thab nws, yog koj nqa nws khau zais yog. Thaum nws zoo siab nws nqa koj khau los zais os. Yog li ntawd niam, tej zaum ua li cas ua siab loj tej zaum yeej yuav kheev. Yeej los saib nkawd thiab ces ua hais tuaj no ces ua hais yeej tsis paub mam tias yuav nyob qhov twg pab cas ho nrog tus nyob peb hnub nrog tus nyob peb hnub ntxig ntuj xwb. Ua cas los yeej tau kawg, peb mam sib hu. Ua li os, ua li ntawd ua siab loj ib, thiab tus niam ntxawm neb ua siab loj txhob txhawj thiab, tej zaum chim puav no ces yeej khais rau neb yeej tau mus tsev thiab os na. Li ntawd na. Ces kuj yog wb las las niam nkawd, ces wb los mus rau puag tom tus kwv tshav tom no na. Rau qhov tias nim no lawv tsis muaj hoob nyob lawm yom, ces kuj yog tias tsev mom lawv txaj pw puv tag na yom, ces lawv yuav kom peb taws, muaj tus yuav los nyob rau peb chav thiab no ces peb yuav tau mus ntsag khoom taws thiab na. Rau qhov tias muaj lwm tus los pw thiab no ces peb yuav mus ntsag khoom na. Hnub no peb taws hoo maum los.